Radiò Nissa Pantai te'n dona sempre de mai. Ràdio Nissa Pantai presenta Corona de Sera. Una emission d'actualitat e sus de subjèctes divèrs, en niçard, en alpenc e mai dins toi lu autres dialèctes occitans. Una emission en dirècte sus Ràdio Nissa Pantai. Cyril Joanin es lo convidat d'esto ser e, donc, bon, es ver que ieu ti conoissi despí un brave moment, sabi plus quant fa d'ans, ma cen que m'interessava esto ser de ti demandar èra subretot la tua experiéncia de musicaire, de musicant, perque despí lo temps que ti conoissi, ben, t'ai vist emparar a sonar la sansonha, t'ai vist intrar a Niça la Bèla e t'ai vist formar un còro, lo còro de Nissa Pantai. Donc, tot aquò son de causas interessanti e, ben, ti vorrii demandar d'en promier perqué ti siás interessat en aqueste instrument de la sansonha, que si sona fin finala la viòla, la ghironda, etcetèra. Bah, tot simplament perque mi plas lo son d'aquel instrument. Tot simplament, mi plas lo fach que a un son que sembla un pauc una bodega. Mi plas tot plen la bodega. Aquò mi plaseria de jugar la bodega. La bodega es una cornemuse, hein. Aí, aí, mi remembre que t'ai vist provar una bodega, èra amé una chorma que venia, lo Centre Occitan dau País Castrés, qu'èron vengut e avián portat la bodega, e avián fach aquò a Castanhier, emé, donc, l'IEO de Castres e lo Centre Occitan, que si sona Azalais, qu'es a l'origina de la ditada occitana, hein. Es ver, e èron vengut, e es ver que emé una bodega, perque la bodega es un instrument qu'es espandit subretot en Lengadòc, pi un pauc en Gasconha. En Gasconha, i son d'autres instruments d'aquela mena, que son un pauc diferents, mas que son dau meme esperit. I a la boha, la boha en Gasconha. Es la bufa, hein. En gascon, c'est la F, se devint H, la buha. E en Lemosin, i a la chabreta, li son li cabreta, li bodega, etcetèra. Donc, es ver qu'es un instrument qu'es interessant, lo son mi plas ben, e ai audit, sabi plus cu lo m'a dich, mas la bodega èra un instrument, o li chabret, o li cornemuse, globalament, èron espandidi d'un temps dins lo folclòr niçard, existia en país niçard, per après a desapareissut. Mas èra present. E donc, lo mieu pantai, alora, seriá un jorn, se capiti d'emparar, de sonar la bodega, de la tornar metre dins lo folclòr tradicional niçard. Aquò es un pantai, mas bon. Mi pensi que siás pas solet dins aquela istòria. Es ver que, per exemple, Miquèu Bianco dau Còro de Bèrra, un còp aviá fach una mòstra justament dei sansonhas, dei mai vielhas sansonhas qu'aviá poscut collectar, donc, dins la Gavotina niçarda, hein, dins l'anciana Contea de Niça. E pi, bon, es bessai interessant de dire cu es lo tieu professor, coma si sona, e quant fa de temps que siás a estudiar la sansonha emé eu. D'efiech, ai un professor, aqueste professor si sona Joan Francés Bòsc, que ensenha la sansonha a l'Animanis de Cimier, cada divendres de sera. Donc, se n'i a que son interessats per pilhar de cors, es lo divendres de sera a l'Animanis de Cimier, es Joan Francés Bòsc. Joan Francés Bòsc, qu'es lo meme que fa part de mantun grop. Lo grop mai famós es Chachau, que fa de balèti, qu'es conoissut per faire de balèti, qu'es un grop fòrça original, perque a un repertòri original qu'es pas lo meme que lu autres grops de balèti niçard. An de cançons que sòrton de l'ordinari. E a creat, emé ieu, emé un autre sansonhaire, un grop que si sona Li Vièlhs Niçards. Donc, es un juec de mots emé vièlh e vielh. E despí, cresi, 2 ans, fa 2 ans, cresi, que foncionam e avèm ja donat de balèti, avèm fach de urban balèti, començam de virar e de faire. Donc, lo nòstre promier, lo promier concèrt emé, perque èra un concèrt, èra pas un balèti, lo promier concèrt emé Li Vièlhi Niçards èra a la Jornada Niçarda en lo 2017, cresi, 2017, es aquò. Èra lo... Ah, donc, faria 3 ans, au mes d'abriu d'aquest an, alora. Èra 3 ans, exactament, 3 ans. Donc, èra lo tot promier espectacle de Vièlhi Niçards. Après, lo segond espectacle èra a la Fèsta d'Occitània, en lo 2017, parier, hein, donc, èra concèrt. E pi après, en lo 2018, aviavam fach a la Dictada Occitana dau 2018, cresi, aviavam participat en faguent una part de balèti. Ah oui, la premiera part, oui, oui, d'accord. La premiera part, donc, èra lo promier balèti fach dai Vièlhi Niçards. Pi après... Ah, èra pas la premiera part de Ciao Ciao? Èra la premiera part de Ciao Ciao, ah, de Barbaluco, de Barbaluco. Ah, de Barbaluco. Ah, de Barbaluco. Ah, d'accord. E pi après, l'an passat, avèm obtengut per lu mai de quartier un gròs balèti, qu'es lo 4 que n'avia programat, donc èra promiera escomesa. E pi l'an passat, avèm inaugurat tanben una experiéncia interessanta qu'èra un urban balèti, es a dire, es un pauc la mema causa que fa Ciao Ciao, que fan li balèti sauvatges dins la carriera l'estiu, que si recampon d'un biais espontanèu e pi sònon e li gents venon e balon. E aquí avèm fach nautres, emé Joan Francés, emé Li Vièlhi Niçards, avèm organizat l'an passat, l'estiu, èra au mes de junh, cresi, un promier urban balèti. E ben sûr, se lo confinament si lèva e se avèm l'escadença de si retrobar l'estiu, que enfin si desbarrassam d'aquesto maudich virus, e ben, bessai que capiteram, enfin, proveram d'organizar mai de urban balèti aquest estiu, se capitam, vequí. E donc, per lo cors, donc, ai començat d'un biais autodidacte a la sansonha, hein, ai creat, ai crompat una sansonha d'estudi en lo 2012 a Carròs, enfin, a Aubròc, au vilatge d'Aubròc, que li a un luthier qu'es especializat per la fabricacion de sansonhas, qu'es lo solet de la region. Coma si sòna? Alors, c'est Jackie Rajad. D'accord. Jackie Rajad. Ah, dins qué vilatge as dich? Es l'Aubròc, vequí. Donc, ai crompat una sansonha, ai començat un pauc a la basta que sigue, e pi après, ai pilhat de cors, ai començat de pilhar de cors, e es aquí qu'ai progressat, qu'ai començat vertadierament de jugar. E vequí, gràcia a Joan Francés Bòsc, que m'a ben emparat la sansonha, e aüra sòno ben, sòno regularament emé un instrument qu'ai mestrejat, e dementre, l'an passat, ai crompat una nòva sansonha, qu'es plus una sansonha d'estudi, mas qu'es una vertadiera per faire de concèrts, e qu'a mai de còrdas, donc... Cau dire, finda, que, fin finala, siás intrat a Nice Label, mi remembri plus en qué annada, gràcia a aqueste instrument. D'efiech, perque, alors, siáu intrat a Nice Label exactament en lo 2015, fa 5 ans. Fa 5 ans, aüra. E siás intrat emé la sansonha. Emé la sansonha. Es ver que ai poscut intrar facilament gràcia a la sansonha, perque se auguèssi vorgut intrar coma dançaire, m'aurián pas acceptat, hein, perque... Ah, aquò segur. Aquò segur. Encara que son totjorn en mancança d'òmes, i a totjorn mai de fremas que d'òmes. Ai, mas bon, ai pas les disposicions per balar, enfin, levat. Bon, sabi pas, bon, sabi pas. Es ver que son joves, son en gamba, es pas simple. Es melhor, ai. E, mas bon, i a de vièlhs que dançon, hein, a Nice Label, e que si desbrolhon ben, hein, enfin, si desbrolhon, dançon perfiechament, hein. Aquò lo cau dire. Mas vequí, bon, mi pensi que m'aurián pas acceptat. Se siguèssi estat sonaire de Georgina, M'aurián pas acceptat, parier, perque avián ja tres, au manco, quand li soi intrat, avián ja au manco tres sonaires de jorgina, donc n'avián pas da besonh. E es gràcia a la sansonha, a l'originalitat d'aquest instrument, que li soi intrat. E mai d'aquò, pòdi dire fina que Nice la Belle es la promiera dei doi chormas tradicionalas de Niça que a mes a l'onor aquest instrument. Es ver, perque quora li soi intrat, li èran tres chormas de folclòre, li èra Nice la Belle, la Chamada e lo Cairèu. Bon, lo Cairèu qu'èra vers la fin. E li tres chormas avián pas de sansonha, e l'orquèstra èra classic, es a dire, bon, li èra de jorgina, bon, de percussion, jorgina e quauqui fifre, e basta. E après, cresi qu'es doi ans fa, avèm vist aparéisser una sansonha, la Chamada Niçarda. Mas li es pas totjorn. Non, li es pas totjorn. Bah, conoissi ben lo baude que sona la sansonha, la chamada, enfin, lo conoissi pas ben, mas lo conoissi aüra, avèm bravament charrat emb eu. L'avèm vist, l'ai vist quauqui còups a la jornada dei sansonhas que despí 3 ans si son organizadas de jornadas de la sansonha a l'Ísola. Donc, l'an passat èra la segonda edicion, la promiera èra pròpi una pròpi bèla capitada, e donc eu li ven tanben, e pi l'an passat avèm bravament charrat, donc eu es mai recent qu'es intrat dins la chamada, es ver que mi pensi e supausi que lo fach d'aver integrat una sansonha dins lo grop de Nice la Belle, que marca una gròssa originalitat, e la chamada de tot segur a vorgut faire parier, perque si son avisats fin finala que una sansonha s'integra fòrça ben dins un grop folcloric, a mai d'aquò es previst per aquò, es un instrument tradicional per excelléncia, e pòdi dire, mi vòli pas glorificar, mas son toi unanimes, toi mi dion que despí que li a la sansonha, a considerablament enriquit lo son que produse l'orquèstre. Aí, es mai original que li autri chormas que an pas la sansonha, aquò es ver. Es mai ric, mas justament perque an remarcat, soventi fes, que quora li soi pas present, quora li a pas la sansonha, quora juegan coma denant, emé basta li jorgina, li fifre e aquí, i a un sentiment de vuei que la sansonha pòrta una mai profondor dins l'orquèstre. Donc, aquò mòstra que as fach una pròpi bòna chausida despí aquò, as augut un bòn professor, e ai audit una autra frema que si sona Pascal, m'a dich que avia donat de cors fin a Joan Francés. Conoissètz aquela Pascal? Cresi que l'ai vista un còup. E l'ai vist ieu, coma si sona? Paolini. Ah ouais. Paolini, Pascal, mi ditz quauqua ren. Paolini. E cada còup que, o tot plen de còups que si anava au Botau per le vin, ben, l'ai vist de còups allà. E es ela que m'a contat aquò que avia ensenhat au tieu professor. Es fòrt, hein? E cresi que l'avi vist. Sembla pas tan vielh qu'aquò, hein. Cresi que l'avi vist tanben a la jornada de la sansonha a l'Ísola. Perque, fin finala, bon, mi pensi que aqueu que s'interèssa a la sansonha dins lo canton de Niça, lo mai vielh deu èstre Miquèu Bianco. Ieu, ti pòdi dire que la sansonha, ieu l'ai descubèrta emé lo Delfin. Quora ai començat 20 ans fa a m'interessar a lo Delfin, ère totjorn sorprés de la, mas èra una, sabi pas, lo son semblava un pauc diferent de la tieua. Cen qu'es la diferéncia entre aquela que utiliza Berardo e la tieua? Ah ben, après, Berardo, de tot segur, es qu'utiliza una sansonha electrica, ja. Ah, d'acòrd, d'acòrd. Parier que ieu es una sansonha acostica, e mai se la nòva sansonha qu'ai a un brancament que a un microfòn que, mas es totjorn acostic. Eu a una sansonha electrica, eu a una sansonha ben mai perfeccionada, segur, que la mieua. Donc, Perque tròbi que lo trabalh qu'a fach Sèrgi Berardo dins Valadas, a fach, ben segur, de crear la Chornada de la Fin, mas subretot a ensenhat a un molonàs de joves, e i a tot plen de chormas musicalas que se son creadas gràcia a Sèrgi Berardo, e tot plen de joves. E es ver que la nòstra situacion a Niça, mi tròbi qu'es un pauc originala, mas es pas massiva coma dins lo Piemont occitan, eh. Non, es pas massiva. Dins lo Piemont occitan, es impressionant. Mas es pas massiva, mas per contra, nòti que una evolucion encoratjanta a Niça es au nivèu musical, ben, la sansonha sembla qu'es a si democratizar, perque de mai en mai de jugaires de sansonha e si parla mai de la sansonha. Mi remembri 10 ans fa, quora a començat de virar au mitan niçard, la sansonha èra gaire presenta, èra unicament dins lo còro de Bèra, e es tot, i èra pas de grop que sonava de sansonha, e a mai d'aquò, la sansonha avia un resson negatiu. Qu'un jorn, dau temps que èri a Nissart per totjorn, dins un cors animat per Sylvain Casagrande, Casagrande que sonava de Georgina, ieu, en aquesta epòca, m'interessavi ja a la sansonha, mas sabii panca la sonar, donc n'avii panca, avii pas crompat, e m'interessavi. E avii demandat pauc de questions sus la sansonha, se existe dins lo folclòr niçard, e m'avia respondut: la sansonha es l'instrument dau diau. Perque cau 15 minutas per l'acordar, per la reglar, e 15 minutas solament per la sonar. E pi après 15 minutas qu'es quauquarren de complicat, qu'es afrós, enfin, èra a dire quauquarren de fòrça negatiu sus la sansonha. Ah, donc, oh, ben, sas, es ben de dire aquò, perque lo Delfin avia fach un CD que sonava L'Ostal dau Diau. Mas crese que l'Ostal dau Diau, bon, es quauquarren qu'es ligat au vilatge de Draoner, que li es, i a lo Pont dau Diau, i a tota una istòria entorn d'un diau que aurián caçat e li aurián copat la coa, e que lo pont de Draonièr seriá aqueu diau. Ah, justament. Per revenir sus la sansonha, donc, 10 ans fa, mi remembre que la sansonha avia marrida pressa, mau vista, qu'èra pas, e a pena que, bon, mi siáu mes, ai rescontrat, donc, gràcia a Joan Francés, ben, que li existiá de cors de sansonha, e après ai fach coneissença, ben, que i èra un pichin collectiu de sonaires de sansonha, e qu'èravam un desenau dins lo país niçard. E pi si siam organizats, e pi la sansonha s'es democratizada, es apareissuda, ben, bon, dins lo grop Tcha-Tchao, aüra i a la, enfin, i a la sansonha, aquò a popularizat, mi pensi. Ben, ah, n'i a de sansonha, cresi, eh. Ah, n'i a, ben, es Joan Francés a Tcha-Tchao que sona la sansonha. Ah, es pas, n'i a pas un autre que sona de la sansonha dins Tchao-Tchao? Es solet? Lo solet, es lo solet. Ah, solet. Après, avèm creat Les Vièlhs Niçards, qu'èra, donc es un grop, e quasi exclusivament, perque, bon, i a percussion, mas qu'es majoritàriament de sansonha, donc aquò es la tèca, la tòca, la tècola d'aqueste grop èra de faire la promocion de la sansonha, èra de la promòure. E aquò mi pensi qu'a marchat. E après, ben, quora mi siáu impauat a Niça la Bèla, emé la sansonha a augut un acuèlh positiu. E pòdi testimoniar, bon, vòli pas parlar de causas dintre que si debanan a Niça la Bèla, mas just una pichina causa, es que d'entre certans musicians, au principi, avián pas augut forçadament un acuèlh positiu, es pas qu'es un acuèlh negatiu, es justament que cresián pas que la sansonha si porria integrar dins l'orquèstra de Niça la Bèla. Certans musicians èran reservats. E pi après, an vist que, ben, mi siáu ben estacat e pi que ai persistit. E fin finala, son tot plen entusiastas. E ieu remarqui finda que, quora avèm de chormas estrangièras que venon aquí dins l'encastre dau Festenal Internacional de Folclòr, la Farandòla, tròbi que i a tot plen d'estrangièrs que son a venir ti veire per ti demandar sus d'autres instruments. E pas solament a la farandòla. Pas que la farandòla, e quora vas a l'estrangièr, finda, quora as fach un viatge a l'estrangièr. Cada còp que se n'anam en viatge, en festenau, dapertot, siáu l'atraccion principala, la sansonha es l'atraccion principala. E cada còp i a de gents que venon, que mi demandan cen qu'es, etcetèra. Es quauquarren d'extraordinari. E es quauquarren que, segur, e mi pensi que tot aquò, tot aquelu ponchs an popularizat la sansonha, e mi pensi qu'aüra li gents an una vision ben mai positiva de la sansonha que denant. E l'autre sera, es encara pèjor, aquò lo dies pas, ma as fach una serada a Plaça Garibaldi emé tu solet a la sansonha. As fach li balar li gents solament emé la tua sansonha. Es ver, es ver, avii fach balar, avii fach balar emé la sansonha. Bon, après, èra, bon, i èra lo carneval au costat, bon, e fa a pena un mes, hein, que s'èra. E ben, aquò èra per una serada de Viva, hein. I èra una conferéncia dintre la sèla de l'associacion de Garibaldi, e après, tu aviás fach lo concèrt, lo balet, perque li gents an balat sus la tua musica. Bon, es ver que aviavan pas fach tot plen de cançons, ma aviás tengut li gents emé la tua soleta sansonha, hein. Es aquò, es aquò, e avii tengut, oui, perque, bon, après, es l'experiéncia de balèti. E alors, non solament a integrat Niça la Bèla, ma quora parlam de balèti, a integrat tanben lo grop de balèti de Mai qu'Aquò. Que a degut tot plen esperar per li intrar, hein. A degut esperar, ma aüra vòlon pus que me'n vagui. D'acòrd. Ah, ben, ves, ves, fa plaser, perque mi remembri qu'au principi èras un pauc a ti lanhar, que li voliás intrar, que ti volián pas, e pi aüra es bon, as fach. A degut esperar perque èran clafits, èran ja, perque i aurà plen de musicians, de musicaires sus la scèna, mai que l'orquèstra de Niça la Bèla. Aquò es ver que li èran tres o quatre, enfin non, li èran ja doi, tres Georgina, li èran, ben, li èran de musicians que de costuma juegon pas a Niça la Bèla, mai juegon, mai soanon a Mai qu'Aquò, donc es per aquò qu'èra, avián pas la plaça vertadierament. Ma aüra tot a cambiat e donc li siáu dintre. E la pichina anecdòta tanben, perque ai denembrat de lo dire, ma sabes quora ai descubèrt l'existéncia de la vièla, perque denant sabii pas qu'existia aqueste instrument. Ah non, non, di-mi. Alora, ti vau dire, cresi qu'es en lo 2009. Ma dont l'as descubèrta? E ben, sus la plaça Garibaldi. Sus la plaça Garibaldi, perque mi passejavi, e èra un jorn que li èra lo Teleton. E avián mes una scèna, una pichina scèna, sus la plaça Garibaldi, coma lo fan cada an emé lo Teleton, e èra un grop que si sonava Occitanissa. Ah, oui, mi remembri d'aqueli filhas. Ai, ai, èron tres filhas. Ben, te, un jorn, cresi qu'èra bessai a la promiera o la segonda jornada niçarda, es Fanny qu'es venguda. Fanny, qu'es la filha de Françoise, ai, ai, sai pas se ti remembres d'aquela. Ben, i a una filha d'Occitanis qu'es venguda i a gaire, ma viu en Soïssa. Es per aquò que l'avèm gaire. E èron tres filhas. Que a un moment èron un pauc ligadi, mai l'as pagat lo capèu. Ah. Ben, èron tres filhas, dont una que sonava de sansonha. Ben, justament, èra una escolana de Miquèu Bianco. E ai poscut l'entrevistar, bessai qu'as audit l'entrevista a Ràdio Nissa Pantai, avèm fach una pròpi bèla entrevista emé ela, emé Miquèu Bianco, finda. Ah, èra aquela a la jornada niçarda. A la jornada niçarda, es aquò, es aquò. Èra lo jorn que Miquèu Bianco aviá fach una mòstra sus li sansonhas, sus li Georgina, finda. E èra venguda Fanny d'Occitanis. Mi remembri plus dau sieu nom de maion, perque sa maire, sabi que si sona Choasa, e donava de cors de dança a la Ternitat Victor per l'IEO 06. E lo sieu òme es quauqu'un que ven dei Valadas Occitanas dau Piemont, fin. E ben, justament, donc, es en aquesta escadença qu'ai vist per lo premier còup una sansonha, e sabi pas cen qu'èra coma instrument, e sabi pas manco coma si sona. Mi pensave que èra coma lo sonaire d'òrgue de Barbaria, e mi remembre qu'èron a sonar la polca de Niça. E èra la sansonha, donc es aquí qu'ai descubèrt. E après, quora ai començat de descurbir la musica tradicionala niçarda, enfin, e mai generalament d'Occitània tota, escotavi lo còro de Bèra e li èra lo son de la sansonha. Après, ai devinat que èra aqueste instrument e cercavi lo nom, pin jo ai emparat que si sonava la sansonha. E donc, sinon, au CCÒC, quora li siás arribat, mi remembre plus. Alors, lo CCÒC, èra en lo 2010. Ah, 2010. Oh, d'acòrd. Exactament. E es Reinat Toscano que m'a orientat devèrs lo CCÒC. Ah, donc farà 10 ans en setembre, alora. Farà 10 ans. Ah, bon, exactament, 10 ans que siáu dins l'associacion. D'acòrd, d'acòrd. Ouais, es dau temps que avèvan la sala sota li arcadas, plaça Isola de Beutat. Aí, aí. Fa de temps, fa de temps, lo temps passa. Après, i a quauquarren que devi rendre gràcia a Stan Palomba, es que es Stan Palomba qu'a augut l'idèa en lo 2015 de ti far intervenir ai mai sus lo pontin per lu pichoi, per justament explicar cen qu'èra la sansonha. Aí, perque es quauquarren que interessa tot plen lu pichoi, e aquò l'avèm poscut verificar cada an. Bessai 2016, 2016, bessai, m'engani. Aí. E cada an, quora fau un atalhier de sansonha per explicar lo foncionament, e ben, lu pichoi son tot plen interessats e regarjon emé fascinacion lo foncionament d'aquel instrument. E n'i a mai que venon a cada còup, perque, bon, a cada dimenge ai mai si fa aquesta presentacion, e n'i a que toi lu dimenge venon, son ben presents per assistir a aquò. Donc, fa 4 ans de seguida qu'as fach aquò. E donc, Sylviane Palomba, donc la frema de Stan, m'aviá proposat aquest an de cambiar un pauc e de ti faire trabalhar emé Diana per la dança e ieu bessai per animar. E donc, fa venir lu pichoi au balèti, donc, gràcia a la musica de la sansonha, e pi ai cors, ai explicacions de Diana per la dança. Donc, ma bon, mi pensi que siáu un pauc en lo dubi que si fague lu mai aquest an, perque coma lo confinament es perlongat, mi pensi qu'aurem de mau de far que lu mai aquest an. Ai, cresi pas que lu mai seràn mantenguts, mi pensi que seràn anullats. Ai, ai. Pas, imagini pas. Ma bon, es ver que emé Diana, qu'es la professoressa de dança de Niça Pantai, formam un bon duo perque avèm ja mantu còup trabalhat a doi, ela que empara lu balèti e ieu que soni darrier. Ai, ai. Ai, ai, l'avèm fach doi còups, justament, a Saquier, a l'Oart de Saquier, justament que es un païsan que ven de lu sieu liumes au Corsalèia emé la moneda locala, lo niçard. Après, cau aprofitar d'aquesti competenças, es ver, per d'autres eveniments qu'anam faire. Per exemple, avèm organizat per lo premier còup, en setembre passat, lo festenau Vocàlia dels Palhons. Ieu mi pensi que porriavam faire un festenau Vocàlia, ma, anam dire, un pauc diferent, e pi sensa gròs investiment, perque es ver que lo premier n'a costat pròpi car. Après, vorrii ben encadenar sus un autre subjècte, enfin, sus un subjècte, se permetes, es lo fach que, bon, emé la sansonha, segur que soni tot plen per Nice la Belle, soni per li Vièlhs Niçards, ma despí d'un an, ai començat de pilhar iniciativa de sonar tanben per Niça Pantai. Ah, alora, explica un pauc, cen que s'es passat? Alora, cen que s'es passat es que en setembre dau 2018, donc, comença, fa un an e mieg, ai concretizat l'idèa qu'avii despí au manco 3 ans de crear un grop de cant e musica de Niça Pantai. Alora, au principi èra un atalier, atalier de cant e musica. Èra un projècte qu'aviavam augut en lo 2016 e que s'èra pas concretizat. Es un atalier que as dubèrt, cresi, en Vilavielha, a l'atalier de Ben, es aquò? Es aquò, dau temps qu'aviavam l'atalier de Ben, donc èra lo luec. Lo luec. Donc, en lo 2018, avèm creat e enfin poscut desvolopar, donc, aquest atalier, atalier de cant, au principi èra atalier de cant e musica, e aquest atalier, emé una preséncia de volontaris, de personas volontàrias qu'an començat de venir regularament, l'atalier a mudat e a evolucionat e es vengut un còro. Alora un còro, un grop de musica, mai exactament, un grop de cant e musica, que si sona lo Còro de Niça Pantai. E quora s'es fach lo vòstre premier concèrt? Alora, lo tot premier concèrt s'es fach exactament, es quasi exactament un an fa, èra a la mitan d'abriu dau 2019, èra la jornada niçarda dau 19 e que lo tot premier concèrt donat per lo Còro de Niça Pantai. E lo segond, lo segond? E lo segond èra a la Fèsta d'Occitània que s'èra debanat en l'encastre dau premier Vocales d'Arpalhons e èra au Teatre Francis Gag a Niça. Donc, li son actualament doi prestacions, doi concèrts que son estats donats per aquesto còro, qu'a un repertòri fòrça ric, perque es pas solament de cançons niçardas, mas son de cançons tanben d'Occitània tota. Donc, aquí es una gròssa responsabilitat d'aver la direccion d'un còr, non? Aí, es una gròssa responsabilitat, e es quauquarren de pron complicat da menar, perque ja cau trabalhar lo cant e a l'encòp la musica, perque ieu siáu a l'encòp cantaire e musicant, fau lu doi. Lu autres an una soleta responsabilitat, enfin, sigue basta de musica, sigue basta de cant. Bon, ieu fau lu doi e a mai d'aquò, gerissi lo grop. Donc, es ver qu'a una posicion un pauc complicada e de còps pòu èstre estressanta. Mas, bon, capitam ben e progressam ben. Avèm un repertòri solide d'un desenau de cançons. Bon, actualament, siam a tornar faire lo trabalh perque li a, per aver un grop de qualitat e per donar de musica de qualitat, cau ben pilhar lo temps de trabalhar li cançons. Donc, es la decision qu'avèm pilhat despí la fin de l'an passat, de ben trabalhar, bon, de si concentrar sus quauqui cançons per lo moment e de ben li trabalhar per poder li sonar perfiechament, perque es ver qu'es un trabalh qu'es lòng, qu'es pròpi lòng, e donc es un trabalh ja, una concentracion, ben, un trabalh que ja que m'a pilhat mai d'un an, perque dins la preparacion d'una cançon cau preparar, cau alestir d'arranjaments, e perque cau, per faire original, cau faire d'arranjaments, donc ai compausat especialament d'arranjaments per aqueli cançons, pi avèm trabalhat lo cant, avèm trabalhat aquelu arranjaments emé lu musicaires. Donc, après, la complicacion es de capitar d'acordar tot lo monde e pi de capitar de faire jugar, de faire sonar tot e que sigue sincronizat, e es ver qu'es un trabalh fòrça complicat. E lo cant, a mai d'aquò, es un art fòrça complicat da menar, perque cau cantar just, e cau cantar, emé, i a tot un trabalh de respiracion, tot un trabalh artistic darrier, lo cant es pas simplament cantar, per ben cantar, li son d'entraïnaments, de repeticions da faire que son pròpi tecniqui. Aí, l'ai ben vist que acordar l'instrument e li votz ensems es pas aisat, eh. Es ver que Niça Pantai avèm finda una autra pichina chorma que fa que de cant, e ja ren que lo cant solet es un gròs trabalh, Ieu ai provat de cantar un pauc, ma aquelu de, donc, de l'autra chorma que si sòna, donc, Lu Misteriós. Bon, donc, Lu Misteriós, bon, cresi qu'avèm fach doi o tres concèrts, pas de mai. Vequí, ma de pichini prestacions, hein, cada còup es doi o tres cants, es tot pichin, ma per cantar solament tres cançons, cau un molonàs de repeticions, hein, donc es aquò qu'es impressionant. Li gents se n'avison pas dau temps que cau, li gents quora veon cantar si penson que, oh, es simple, es natural, i a pas de besonh de trabalhar. Non, au contrari. Es un gròs trabalh, subretot per d'amators, mi pensi, bessai. Ah ben, per d'amators, ja, es tot un trabalh. Es parier que d'emparar un instrument de musica. Per denant de posquer sonar de musica a un concèrt, qué que sigue l'instrument, cau pilhar de cors, cau emparar, cau emparar de cançons, cau emparar lo morcèu, cau sonar sensa faire de fauta, cau sonar just, cau sonar corrèctament, cau sonar dins lo ritme, es tot un trabalh. E lo cant es una mena d'instrument de musica, tanben. E lo cant es bessai lo mai dificil. E justament, avèm quauquarren que es finda original de l'associacion, avèm Pèire Fantin, que eu fa de creacion musicali. Es a escriure de cançons e a crear de melodias. E donc, avèm de riquesa dins l'associacion. Bon, après, si cau coordonar per tot faire. E pi, bon, eu es coma tu, es finda dins una autra chorma que si sòna la Tacadòli, hein, qu'es ligada au Còro de Bèrra. Donc, cau provar, ma bon, es ver que es domatge, aüra avèm tot plen de disponibilitat, ma si podèm pas veire perque es lo confinament. Ai, aquò, malurosament, es pas possible, es ver que es fòrça daumatge. O alora, bessai, ma bon, aquò, es a tu de veire, ma bessai que cadun dins lo sieu canton pòu provar de faire de sieus instruments, ma bessai que cau un tecnician per v'ajudar a coordonar toti li gents que son cadun dau sieu costat, ma avèm vist aquí, cresi qu'es un orquèstre nacional de París que an fach un concèrt emé un centenau d'instruments qu'èron cadun dins lo sieu canton. T'imagines? Ma bon, aquò es complicat d'organizar, subretot quora siam d'amators, hein, qu'es pas... Ai, ai, ai. Aquí son de professionals, pi i a de tecnicians per tot coordonar, donc bon, t'imagines, bon, sus lo net es bèu, hein, as un molonàs de pichini fenèstras, cadun fa lo sieu instrument, ma après, cau tot coordonar, tot armonizar, francament, deu èstre quauquarren d'extraordinari. Es totjorn quauquarren, un trabalh extraordinari, es ver que sonar, ja sonar da solet es complicat, ma sonar a manti personas es encara mai complicat. Bah bon, per lo moment, bah, l'evolucion si fa, la dificultat dins lo còr de Nissa Pantai, la mai gròssa dificultat es lo cant. Per l'instrumentacion es pas complicat. Globalament, es pas problèma. Après, es ver que per lo cant, es un trabalh qu'es enòrme. Es per aquò que fam doi repeticions per setmana. Doi repeticions. Cada diluns a 7 oras, quora li a pas lo confinament, ben segur, e cada dijòu, parier a 7 oras, a la glèia Sant Jauset. D'acòrdi. E, bon, ben, es lo diluns, e avètz un autre jorn que lo diluns? Lo dijòu. Lo dijòu, ben, ah, lo dijòu. E ben, sai que, bon, lo diluns, lo Pèire pòu pas perque a cors de niçard emé ieu, e pi quora avèm acabat lo cors, fèm sigue de teatre, sigue de cant, es ver qu'aqueu cors de niçard es un cors que es ben actiu, perque es actiu a l'encòp per lo teatre e a l'encòp per lo cant, e donc bessai lo dijòu de còups porria venir lo Pèire, qu'eu es ben competent e que vi porria ben ajudar per aquò. Ah, segur que seria una bona ajuda. Donc, per lo moment, siam a provar de si melhorar. Avèm de contactes emé Miquèu Bianco, que es vengut un còup n'escotar e n'aconselhar. Ah, donc, l'avètz fach lo rescòntre a Bèrra? A Bèrra l'avèm pas encara fach, ma èra vengut a Niça. Ah, es vengut a vi veire a Niça. Oh, es ben, aquò. A Niça, e donc, quora seràn au ponch emé li cançons, aneràn lo rescontrar e espèri lèu que capiteràn d'aver, de ben èstre lèst per donar de concèrts a partir de l'auton que ven. Ben, aí, ben, ja per lo Vocàlia, sas que a Cantaron fan la demanda de contunhar lo Vocàlia. Donc, es de veire se fan un balet. Ma la vòstra musica es la musica de balèti? Non, alors es puslèu de concèrt. Es puslèu de concèrt, es pas tant de balèti perque li cançons que sonam son un pauc lenti. Bah, bon, per dire aquò, es complicat, globalament, de faire de balèti sota d'una musica cantada. Perque li danças ordinari que son utilizadi per lo balèti, per que lo balèti sigue animat, li cau sonar lèu. E lo corau cantant, se sonam tròp lèu, es complicat de cantar sota una musica que va lèu. Donc, forçadament, corau cantant, jugam, sonam mai plan planin. E quora sonam plan planin, lo balèti es complicat de balar sota. Donc, lo espectacle dau Còr de Niça Pantai son puslèu de concèrts mai que de balèti. Bon, ieu, cen que pòdi dire ja es que lo Còr de Niça Pantai a de projèctes de concèrt e notadament un concèrt, un projècte de concèrt que vorriam faire emé lo Còr de Niça Pantai, serà un concèrt dins la glèia de Sant Jauset, que n'acuelh generosament dins lo sieu local per faire li repeticions de concèrt. Es ver, siam ben aculhits. Ben, te, esto ser ai vist lo prèire, lo prèire Vincent, qu'es un jove prèire novèu, e per li rendre gràcia de l'ajuda que ne'n dona despí dau 97, hein, donc fa 23 ans que siam aubergats dins de local de la glèia, que sigue au Pòrt o en Riquier. Lo CCÒC a poscut ben desvolopar li sieu activitats gràcia a la glèia dau Pòrt. Es ver. Ràdio Niça Pantai presenta Corona de Sera. Una emission d'actualitat e sus de subjèctes divèrs, en niçard, en alpenc e mai dins toi lu autres dialèctes occitans. Una emission en dirècte sus Ràdio Niça Pantai.